«Мынам Удмуртие» телеканалысь тужгес югытэз программа усьтэ ӧсъёссэ. Ми, куинь Светъёс, нош ик гажаса, шумпотыса ӧтиськом тӥледыз куное. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Выль ар азьын программамы аспӧртэмлыко луоз. Ортчись арлы асьмеос йылпумъянъёс лэсьтомы. Ум вунэтэ кырӟанъёс сярысь но вань азямын пуктэм ужпумъёсмес быдэстыны тыршомы ми, Светлана Белых, мон. Мон Светлана Кибардина. Мон Светлана Пикулева, но милям ӵош ужась эшъёсмы, журналистъёсмы, уж юлтошъёсмы. Выль арозь кылиз на, нуналэз чотано ке, туннэзэ но басьтыса, сизьым нунал но ӝыны. Соосты минутэ берыктоно ке, 196 минут, нош секундъёсы. Ой, эн чотаны, Света, куаля кулӥсько, малпаны кутскисько ке, кыӵе меда ужъёсы, малпам ужъёсы быдэстытэк кылё на. Ну, ужез ноку но ужаса уд быдты, Света, зэмзэ верано ке. Соин ик ойдолэ ганяк кариськом но, ортчемезлы шумпотом ини, лэсьтэмезлы, басьтэм вормонъёсмылы. Со солы сокем бадӟымесь ӧй вал ке но, шӧдскымонэсь, синме йӧтымонэсь. Сомында мынам шумпотэ, шумпотонэ, внучкае шуиз: «Валя, туж яра кырӟамед, яра, кыӵе изящно эктӥськод», — шуиз пичи внучкае. Нош внуке мынам буква Р вераны быгатэ ини табере. Ой, но мынам соос, мон кызьы ай шуисько, марӟанъёсы мынам. Нош ваньдылы, ваньдылы сӥзиськод, озьы ик шумпотон котьку но сюлмады мед луоз. Яратон, гажан, ваньбур, шудбур, ваньзэ, ваньзэ ӟечсэ, мусосэ тӥледлы сӥзисько. Шумпотыса, яратыса улэ. Туж умой вал. Кенер кутским лэсьтыны, капка выльзэ лэсьтӥм, гараж лэсьтӥм, корказьмес выльтӥм, укно шторос но выльзэ, ваньзэ умой карим. Туж умой вал, туж умой ортчиз. Секыт ке но луоз, шуизы вал та ар, туж умой ортчиз. Тӥледлы но ваньзэ умойзэ гинэ сӥзьыса, выль арен тӥледыз ӟечкыласько. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, мынам нимы Евгений Белкин, мон Туймыйыл гуртысь клублэн заведующиез. Туэ 16-тӥ арын милям туж трос умоез вал. Самой бадӟым умоез, дыр, ми «Калямпер» ансамблен ветлӥмы Москвае. Москваез но адӟыса вуттӥмы, мукет коллективъёсын тоже ужан турттӥськом, малы ке шуоно, ноябрь толэзе милям вал юбилеймы клубмылэн, 50 ар милям тырмиз. Туж бадӟым ужрад лэсьтӥмы, концерт, шулдыръяськон. Ваньдэсты ӟечкыласько вуись выль арен, ӟечкыласько тӥледлы шудбур но тазалык. Ваньмыз умой мед луоз тӥляд. Таиз аре туж умой удалтӥз. Кунь скал басьтӥ, кунянэ потӥз, йӧлме сдатьтӥсько, уксё басьтӥсько, магазинэ мынӥсько, быдтӥсько. Туж умой аре ортчиз, туж шумпотӥсько. И тӥляд но ваньмыз мед умой луоз, мед ортчоз ваньмыз умой шуса, шумпотэме тӥледлы но мед, тӥ доры мед мыноз шуса, палалоз шуод-а ни, ваньмыз мед умой луоз. Выль арен, эшъёс, выль шудбурен, выль тазалыкен. Сыӵе мусо кылӥське, куке адямиос шумпото выль шторазылы, шумпото, куке соосты сцена вылысь адӟо сыӵе шикарноен, шуом, кызьы Валентина Тихоновна шуиз. И сыӵе шумпотонъёс котькудмылэн трос вал, дыр, зэмзэ но. Ӵапак аслаз шумпотонъёсыз но вормонъёсыз сярысь вераськыны туннэ ми студие ӧтимы элькунысьтымы калык писателез Вячеслав Ар-Сергиез. Ӟечбуресь, Вячеслав Витальевич. Вай, кыӵе, ӟечбуресь. Кыӵе мон быдэс бронзаен шобырскисько. Соин ик озьы ик атай нимдыя ик вазиськисько. Зэмзэ но туэ. Кытчы учкыны кулэ? Милем, ми шоры учке. Ми шоры учке. Так. Ӟечбуресь, выльысь шу. Чырткемесь, туж шумпотыса лыктӥ. А вот туннэ нуналлы тыныд бронзалэсь, туйлэсь синпелет пуктыны луоно-а кадь ини, сомында вормонъёсыд вань-а ни? Мон малпасько, котькуд адями, котькудӥз, асьмелэн дунне вылын ведь 7,5 миллиард адями, котькудӥз быгатоз сыӵе синпелет басьтыны. Малы ке шуоно, басьтыны яке пуктыны, аслыз ачиз. Пуктыны но, басьтыны но. Малы ке шуоно, ведь котькудӥзлэн, вордскен адямилэн сьӧраз бадӟым подвиг, со вормон, та дуннее лыктон. Учке, сомында клеткаос бергало, бергало инсьӧрын, космосын, и шуак-дуак соос ӵош луо, и чеберлэсь чебер Света Кибардина пӧрме. Собере Света Мон табере, дугды ай, мон аслым зарнилэсь пуктӥсько синпелет. И солы ик луыса, мон малпасько, котькудӥзлэсь нимзэ туен но, зарниен но синпелет лэсьтыны луэ. Марӟанэн но. Шонертэмгес потэ кадь вераськонъёсты, синпелетъёс меда возьмалозы кӧня ке асьмемыз. Ну, кызьы Пашкин шуиз ук, мон памятник пуктӥ нерукотворный, отчы не зарастёт калык сюрес. Да, да. Овидийлэн «Эксаги монументум». Но соиз озьы, туж умой со, малы ке шуоно, котькуд одно адями кулэ ӵуказе нунал сярысь. И ӵуказе нунал сярысь тодыса улком ке, асьмелэн возьытмы но эсэпаз улэ, мылкыдмы но капчигес улэ. Малы ке шуоно, дыр туж ӟеч ортче, и мае ке но, кыӵе ке но ӟечсэгес, тросгес лэсьтэм потэ. Соиз вань. Арлыд вуэмъягес валаны кутсконо. Пинал дыръя весяк улон сярысь малпано. Ваньзэ вутто азьланяз шуыса малпано. Ну, озьы ке но, азьланяз ведь учконо дыр, ортчемез шоры учкыса. Вот зэм но ортчемез сярысь верано ке, тани ми юнме шорысь тӥледыз туннэ ведь студиямы, милям йылпумъянъёсын программамы шуыны луоз, ведь та кошкись арлы. Нош писатель со сыӵе адями, кудӥз туала вакытлэсь, шуом, улонзэ гожъя, летописец аспӧртэмлыко. Вот тӥ понна, калык писатель понна, макем тунсыко вал, макем узыр вал меда тани та кошкись ар? Котькуд аръёс, берло аръёс уката ик кызьы ке но соос лыкто возьмамлэсь уката но бадӟыменгес. Вот тани, вот кайта арлы кыӵе ке чакланъёс учкиськод, сое лэсьто, тае лэсьто, но ар лыктэ, ваньзэ тӥя, и кыӵе ке тудву кадь тон доры вуэ, выль пумиськонъёс, выль адямиос. Мае мон ӝӧк сьӧрын тодэ вайо ортчем ар сярысь. Кытчы-да мон ас поннам верасько, чаркаме ӝутыса, ӟеч адямиосын, кудъёсыныз мон пумиськи таяз арын. Кинэн тӥ пумиськиды? Трос соос пӧлын адямиос. Мынам таяз арын мукетъёсыныз аръёсын кадь ик, туж трос пумиськонъёсы, сюресъёсы трос вал. Озьы кызьы ке пӧрмиз-а, мар-а ни, со умой-а, урод-а, мон уг тодӥськы. Кудъёсыз пумиськонъёс тужгес яркытэсь потӥзы тӥледлы, мар ке но улонады выльзэ пыртӥзы, тӥ, оло, асьтэдыз выль сямен усьтӥды? Вот тулыспал мон вал Сибирьын. Вот. Иркутск? Иркутскын сразгес ветлӥ. Вот, мон отын пумиськонъёс, трос пумиськонъёс лыдӟисьёсын вал, Ханты-Мансийск, Сургут, Нижневартовск котыръёсын, и мон отын нош ик пумиськи вашкала юлтошеным, со ӟуч кылбурчи Дмитрий Мизгулин. Тодӥськоды-а, вот мон кӧня дунне вылын улӥсько, мон сыӵе бадӟым адямиосты пумитаме ӧвӧл. Маин со бадӟым? Со туж бадӟым кылбурчи, ӟуч кылбурчи. Ну, шонерзэ вераса, со быгатэ кык валъёс вылын ворттылыны. Со улонын быгатӥз кык валэн ворттылыны. Со туж тодмо банкир. Вот. Мон малпасько, кӧня Удмуртиын узыр адямиос вань, со котырын тросэз уз ветлы. Со тӥледлы тунсыко, маин тунсыко. Со вот ми, удмурт кылбурчиос, ӧм быгатэ кык валъёс вылын ворттылыны. Со ужбергатӥсь но. Со ужбергатӥсь но и кылбурчи но. Михаил Гуцериев но сыӵе ик вань тани. Улюкаев но сыӵе ик вал. Михаил Гуцериевез ми кылбурчи но ум шуэ. Улюкаевез но кылбурчи ум шуэ. Василий Иванов суреда. Вот, соизэ но, таизэ но. А таиз вот любой интернетэ пыре, учке, туж умой, ӟеч кылбуръёсыз, кырӟанъёсыз вань. Вот паймоно кадь. Вот тани, шуом, Аксаков вал, ведь со туж умой очеркъёс гожъя вал, литератураын ужа, а со ачиз ведь банкын кивалтэ вал. Тани, шуом, Тютчев, вань улонзэ со кунгож сьӧрын эксэй служба вылын ортчытӥз. Огъя вераса, тӥледлы паймымон, кызьы ужбергатыны но быгатэ. Вот мон уг быгатӥськы одӥг киям кык арбуз кутыны, адямиос быгато. Со тӥледлы кыӵе ке но со мыным паймоно. Асьтэлэсь быгатонлыкъёстэс выльысен бугыртыны косӥз-а? Со, наверно, озьы но дыр. Тон пӧртэм калыкъёсын пумиськонын, Маиз монэ шумпоттэ, кыӵе ке но дан поттонэд ышыны кутске. Тон малпаськод, тон вырыкод сыӵе бадӟым ужен, что тыныд ноку ни мукетын ӧз вырны. А кылдэ озьы, тон вырыкод пичи гинэ ӝӧк бордын, адямиос ужало бадӟым ӝӧкъёсын, бадӟым бусыосын. Отчы но, татчы но. Отчы но, татчы но, во. И соин пичи но дан уг потто. А собере ведь сыӵе вот малпан вылэ вуоно ке, шӧдӥськод тон, эшшо но трос быгатӥськод ай шуыса, сыӵе осконды ӧз кылды-а тӥляд? Кутымтэ кужымъёс кытын ке но пушкад вань. Зэмен но, малы ке шуоно, сыӵе адямиосын вераськыку, тон валаськод. Значит, тынад улонэд юнме ӧз ортчы. Ведь котькуд пумиськон, мон адями оскись, и котькуд пумиськон кытын ке но гожтэмын луэ. Если сыӵе пумиськон, сыӵе адямиен вань ке тынад улонад, иське, маиз ке но вань, тонэ но кӧня ке но калык радэ вераны шуэм сямен. И со мылкыдэз ӝутэ. Котькуд пумиськонысь аслыд кыӵе ке но, мар ке но пайдаёзэ гинэ басьтыны быгатоно, ведь малы та пумиськон тыныд сётэмын? Мар понна тыныд со сётэмын? Но малы? Зэмен но, вот, тодӥськод-а, уйпал Америкаын, мон туж куке но ас вакытаз уйшор бере учкыса пуки кино вал. Отын индеецъёс, чиппева, Нью-Мексико палъёсын, кытчы ке кулон азязы кошко, и пичи пи дася ни отын пересь индеецез, соиз кошке ни кырлудэ, шуэм сямен, со кулыны уг кошкы, со мукет дуннее кошкон понна кошке. Соос уг кулыло, соослэн сямзы ӧвӧл, асьмеос кулылӥськом. Вот. И собере со пичи пиез солы юа: «Песятай, мар тыныд кулэ сюрес вылэ?» Со шуэ: «Мон, пе, кошкисько вужеро дуннеосы, и мар отчы, пе, басьто?» «Отчы, пе, басьто кыксэ гинэ. Уйвӧтъёссэс но яратоно кышномуртъёссы сярысь тодэ ваёнъёссэс. Кык арбери гинэ басьто». И вот солы ик луыса, мон малпасько, котькудӥз адями сыӵе вамышъён, кыӵе ке бадӟым сюреслы дасяськонэзлы аслэсьтыз янчиксэ тырмытыны кулэ. А маин сое тырмытод? Вот соин ик тырмытод калыкен пумиськонъёсын. Тани али но мон тӥ доры лыктон азям ӝӧк вылысь учкыса улӥ, мынам январь, февраль толэзьын гинэ ог 30 пумиськонъёс чӧлтылэмын Удмурт Республикаын. Вот тани. Тани та книгаосъя? Ӧвӧл, всё, пумиськонъёс калыкен, калыкен, мон, тодӥськод-а, тазьы кылдӥз ини, шуэм сямен, куддыр мон тазьы шуисько, ну, мар мыным со сётэ, калык уг лыдӟиськы. Вот. Но соос пӧлын, 100 адями пӧлын куинь-ньыль лыдӟиськисез вань. Но пумиськонэ лыктэ собере? Калык пумиськонэ лыктэ. Озьыен, тунсыко солы, тодон потэ. Вот, тодӥськод-а, вот, сыӵе гуртъёс вань, пичиесь гинэ, шуом, клубзы, и клубазы гур пуктэмын, кот гур. И пичиен, пересен лыкто адямиос быдэс клуб, и соос уг лыкто кыӵе ке туала попсаысь артист доры-а, мар-а, сое адӟыны-а, мар со дӥсяськемын, мар кароз, кыӵе шузи анекдот вералоз. Соос лыкто писатель доры. Мон малпасько, соослэн вераськемзы потэ. Вот асьмелэн уката ик власть уг быгаты вераськыны калыкен. Ну, со туннэ гинэ озьы ӧвӧл, солэн эсэпез сыӵе, со котьку сыӵе вал. Солы приказ, указ луыны кулэ, закон луыны кулэ. А калык куре вераськонэз. Калык куре вераськонэз. И солы ик луыса, мон сое валаса, ӧтёнъёсы кызьы ке мынныгес вырисько, ваньмисько ке, быгатӥсько ке, мон малпасько, мынам со чӧлтэм сюресэ. Миссия. Миссия со укыр бадӟым кылӥське, но со мынам сюресэ, дыр, со. Мон, малы ке шуоно, солэсь кыӵе ке коньдон но уг витьылӥськы, кыӵе ке выль малпанъёс но солэсь уг витьтӥськы. Мон тодӥсько, тазьы кулэ шуыса. Огъя вераса, гурезь уг мыны ке Магомет доры, Магомет ачиз гурезь доры мынэ. А ми ваче лыктӥськом ини. Калык лыктэ ачиз. Лыдӟись но, мон но кадь лыктӥсько, и тодӥськод-а. Ну, тугдали, Слава, мон ӧйгес вала. Ну, ярам, коньдон ласянь мон соглаш, оло, отын табыш но уд потты зэмзэ но со пумиськонъёсын. Но всё-таки кыӵе ке но ведь, тон шуид, просто со пумиськонъёс, мукет кыӵе ке но ведь мылкыд сёто, дыр, соос. Мукет табышез вань. Малы ке но ветлӥськод ук тон со пумиськонъёсы. Яке калык писатель нимдэс зэматон, оправдать карон понна. Ӧвӧл, маке но кыӵе ке образъёс, кыӵе ке но сюжетъёс, темаос утчасько дыр. Яке малы со тыныд пумиськонъёс кулэ? Мон со мыным вера, что мон мынӥсько шонер сюрестӥ. Калыклы кулэ. Калыклы кулэ сюрестӥ, о. И мынам кӧня гинэ тырмымтэ вань, кӧня янгыше вань, о, мон калык азьын асме ачим адӟыны быгатӥсько. И мон сотэк уг ни быгатӥськы ни. Малы ке шуоно, калык писателез шуоно ке, мон 2003-тӥ арысен калык писатель, о. Вот, мон сое кӧня ке дышем но кари ни, о. Со бордын ӧвӧл, вань ведь писательёс, кудъёсыз уг потало кабинетъёсысьтызы. Ну, шонер но дыр лэсьто, о. Асьсэлэн амалзы. О, соос ужало, соос потто, шуэм сямен, о. Нош удмурт писательлы калыклэсь палэнскыса ветлыны уг луы. Малы ке шуоно, тодӥськоды-а, асьмеос егит литература, но мон озьы ӧй шуысал, о, но печатлан удысъя егит литература, но фольклоръя, конечно, туж вашкала калык. Асьме мынартэ Урал но Волга вискын нокин но уг сылы, бигеръёс но, башкиръёс но, мукетъёсыз но уг сыло. Асьмеос туж вашкала калык. Вот, соин ик историмы но, традициямы но туж бадӟым. Но и со ик ваньмыз асьмелэн автор герӟамын лыдӟись, калыкен. Артэ улӥсь калыкен. Вот со бордын ик кужым но вань, со бордын ик бӧрдон но вань. Вот, сое шӧдытэк, тыбыр сьӧрад калыкедлэсь шокамзэ шӧдытэк, туж секыт мыныны. Ну и собере, ӝӧке ужась, гожъяськись луыны кышкыт, о ведь, калыктэк. Но мукет ласянь тӥ лыдӟисьтэс кызьы ке но, шуом, ну, кунгожъёстэс паськытатӥды, тӥ гожъяськоды удмурт лыдӟись понна гинэ шуыса уд дыр, мон малпасько, сомында кылъёсы берыктэмын бере, да, книгаосты, тани туэ но потэмъёсыз пӧлын. Туэ тани мынам адӟисько мон пӧртэм кылъёсты. О, туэ мынам куинь книгаосы потӥз, со, тани Санкт-Петербургын ӟуч кылын «Звезда моя горит высоко» нимаське. «Штрихи к портрету». Сое Санкт-Петербургысь куризы «Апи» издательство гожтыны. Вот мон со бадӟым очерк, эссе гожтӥ вал. Собере мынам вашкала эшъёсы, бигеръёс, «Удмурт кунэлэ, удмурт лул», тӥни бигер кылын поттӥзы. Казаньын, о, выль книга со. И тани Белоруссиын, Минскын потэмын «Ранешний ветер в окне». Вячеслав Арсярги. Мон та кылъёсты тодэм кадь карко, и Национальная библиотека, кудӥзлы мон котьку тау шуылӥсько, литература удысын ужамлы, лыдъяз вал мынам вашкала юбилее дыръя, кӧня кылъёсын потэмын мынам произведениосы, 40-50 пала лыдъяськем вылэм, о. Но тодӥськоды-а, мынам со целе ӧвӧл. Со произведение, со кылын потыны, со отын, берыктон удыс со сыӵе, адямиослэсь саестӥзы кыскаса уд ветлы, берыкты монэ. Со умой ӧвӧл. Адямиос асьсэос тонэ шедьто, мыным весь гожтэтъёс вуо, тани шуом, али мыным буквально таяз арне вуиз, мыным туж кельшиз та Босния и Герцеговинаысь Зоран Костич мынэсьтым кылбуръёсме берыктэм серб кылын, ну, серб кылэз мыным со выль кыл ӧвӧл, мынам Черногориын книгаосы но потылӥзы вал, о. Но адямилэн аслаз мылкыдыз ӝутскем, и со берыктэм аслаз кыл вылаз, о, и тодӥськоды-а, кыӵе со мылкыдэз ӝутэ? А чеберак лыдъяське? Мылкыдды вань ке, мон сое лыдъё. Если б ты знала, как же я мёрзну от того, что забыла ты нашу весну. Вокруг зима теперь, позёмка на полях, замок на дверь, твои следы в снегах. Зачем тебе моя зима? Ты верно рассудила, не нажил я ума, пока ты не ушла. Обратно ты вернулась в весенние сады, меня уже не дождалась, и замелись следы. Костром в снегах останусь я в ночи, а месяц в небесах, ты подожди, молчи. И сое берыктэ Зоран. Знай, речу moram ti, o veciće strašno mrznem, jer ne pamtiš ti proleće naše, svuda zima, cvokot, mraz, Gospodar svega, na vratima lokot i tragi tvoj sred snega. Puste moje priče, neće se proreće, naučiti ničem, dok sam tu, čoveče. I ode nikada, ne videh te više sred prolećnogo sada, tvoj trag vreme briše, a u snegu jasno, kjo plam svu noć gorim, Чуть и чекай гласно, месяц с неба сбори. Вот тӥни сербъёс озьы верасько. Озьы уг дыр но, мон озьы кылӥсько. Слава, тани туж чебер кылбур, мыным ӟучаен туж кельшиз кылбур. Удмурт сямен сыӵе ик чебер дыр со, чузъяське. Но али тани рекламалы вискаром, собере куноеным вераськонмес азьланьтомы. Азьланьтӥськомы «Светӥ дорын куноын» телеадӟытонмес. Куноенымы Вячеслав Ар-Серген вераськонмы азьпалан луоз на одно ик, но али кожаломы «Кенеш» журналэ. Туэ ар соос понна туж шумпотымон вал, юбилейной шуыны луоз. Кылдэм дырысеныз «Кенеш» 90 ар тырмонзэ пусйиз. Озьыен, ӟечкыласьком яратоно эшъёсмес. Ольга Бородина журналлэн валтӥсь редакторез луыса куинетӥ арнязэ гинэ ужа али. Солэсь азьло 24 ар ӵоже кыл кутӥсь секретарь луыса ужаз. Туннэ со журналлэсь историзэ тужгес но умой тодӥсез но утисез луэ. Тани учке, со, тани таӵе обложкаен потэ вылэм сизьыметӥ номер, 59-тӥ ар. Туж трос саклык висъяло вылэм политика ужпумъёслы, тани асьтэос учкиськоды, статьяоссэ учкыса, тани кивалтӥсьёсмылэн вераськемъёссы, КПСС-лэн удмурт обкомезлэн секретарезлэн Никитинлэн вераськемез. Со вакытэ ик трос печатлало вал ӟуч кылысь берыктэм бадӟым классикъёслэсь произведениоссэс. Вӧзаз ик интыясько 90-тӥ аръёсы потэм кенешъёс. Тужгес но тодазы кылиз 91-тӥ ар. Туж секытэсь аръёс вал, бумага но уг тырмы, ми бумагалы ветлӥськомы вал асьмеос, бумага поттӥсь заводъёсы бумагалы асьмеос ветлыны луиськом вал. Туж дуно вал типографиын печатлан уж. Тани одӥг вакытэ нырысетӥ номерез гинэ буёло потӥз. Журналэз поттонэн сяна шугъяськон вал вӧлмытонэн но. Почта пыр гожъяськон туж дуно усьылӥз. Чапак «Кенешын» ужасьёс нырысетӥосыз редакция пыр гожтӥськон амалэз кылдытӥзы. Соку ик ёросъёсысь юрттӥсьёсты утчаны кутскизы. Нырысь ик вазиськизы шарканъёс. Тӥни соку ик ми утчаны кутским ни сыӵе оскымон эшъёсмес пӧртэм ёросъёсысь, кудъёсыз милемлы быгатысалзы юрттыны. Тӥни нырысетӥез луиз Кузьмина Лидия Степановна, со ас гуртоосызлы нуллылӥз ачиз журналъёсмес. Туннэ верано ке, соос милям 40 пала ни сыӵе юрттӥсьёсмы. Алнаш ёросын тужгес но трос. Алнашъёс, верано ке, тужгес трос гожтӥсько «Кенеш» журналлы, тужгес ярато, тужгес лыдӟо. 90 ар ӵоже журналэн пуштросэз трослы воштӥськиз. Туннэ со покчиослы тунсыко нылпи дунне сэрегеныз. Егит гожъясьёс ярато «Егит куараос» сэрегзэ, нош юнгес авторъёс «Выль ним» рубрикаын печатласько. Фэнтези, тани али ик милям папкаямы куинез сыӵе кылле: Елена Миннигараевалэн, Ульфат Бадретдиновлэн но Николай Михайловлэн фэнтезиоссы озьы ик кыллё. Егитъёс, мон малпасько, сыӵе жанрез туж ярато, соин ик мон шуысал, егитъёслы но журналмы тунсыко потоз. Чапак лыдӟисьёслэн куремзыя журнал вылтуссэ но воштӥз. Туннэ со книгалэн форматэныз потэ. Калыклэсь куронъёссэ валан понна ӵем гинэ пумиськонъёсы потаськом, вера критика ёзэтэн кивалтӥсь Галина Романова. Милям татын, шуысал мон, тужгес удмурт литератураын тужгес но валтӥсь проза, валтӥсь чеберлыко проза милям потэ нырысь ик, сое но кытысь но берло шедьтыны уг луы ни, книгаын уг поты ни со. Проза сэреге туннэ тужгес но трос гожтэтъёс вуо, шуэ Лидия Нянькина. Туннэ ини кык арлы азьпалан материал люкаськемын. Жаляса верано, поэзия сэреге кылбуръёс берло дыре шуггес шедьтыны. Тани улонысь кылбурчиос кошко ини, нош выльёсыз гожъяны гожъяло, но поэзиозь шуггес на ай соосыз вуттыны. Ну, малпасько, кизы волялоз. Удмурт чеберлыко литература кылэз утён ужпумез туннэ «Кенеш» журнал быдэсъя. Угось арысь аре тросэз гожъяськисьёс ӟучомо, шуэ валтӥсь редактор. Чапак литература журнал утьыны кулэ зэмос удмурт чеберлыко кылмес. Туннэ «Кенешез» лыдӟо Башкириын, Марий Элын, Киров улосын, Пермь шаерын, Украинаын. «Кенеш» 1500 пала тиражен потэ. Ӵошатоно ке, быдэс Россиын вӧлмем «Новый мир» журнал 3000 тиражен, «Аврора» 1000 тиражен потэ. Озьыен, туннэ шуыны луоз, «Кенеш» аслаз 90 ар юбилеяз Россиысь журналъёс радын лыдӟымон луэ. «Кенеш» журналын мукет трос удмурт гожъясьёс сямен ик печатлаське туннэ милям куномы но, калык писатель Удмуртиысь Вячеслав Ар-Серги. Кыӵе кылъёстэс верасалды «Кенеш» журналын ужасьёсмылы, кыӵе сӥзёнъёс, шуом, сӥзёнъёстэс, о. Мон нырысетӥ печатласькыны кутски вал, конечно же, «Молот» журналын. «Молот» журналын нырысетӥ веросъёсы студент дыръя мынам потыны кутскизы вал, бадӟым подборкаосын, Семён Александрович Самсонов, Ермолаев критикъёс гожъяллязы. Соку отчы шедьыны туж шуг вал. Туж шуг вал отын потыны. Сӥсьязы зол. Сӥсьян гинэ ӧвӧл, а кызьы ке но валантэм вал со. Малы ке шуоно, мон нырысетӥ повестьме лэзи вал школаын дышетскыкум, и сое ӧз потты «Молот» журналын. Али но йыркур. Вот. Собере еш дыр вал ай. О, ӧвӧл, мон вить-а, мар-а, ньыль-а, вить-а тетрадь. Гениальный вал. Главаосын лэзи вал, озьы, озьы со повесть. Нимзэ но вунэтӥ ни, оло кин со. Вот. Но котьку «Молот» журналын ми вакытэ уката ик печатласькон со туж дан вал удмурт авторлы. Удмурт авторлы гинэ ӧвӧл, берыктылыса ведь поттыло вал трос, о. Собере дыр ортчиз, «Кенеш» луиз, о, жаляса верано луэ, со 90-тӥ, тани 21-тӥ даур кутсконлэн вакытъёсаз, о, тросэз кыӵе ке улонын воштӥськонъёс, зуркалсконъёс луизы, о, И «Кенеш» журналэн кивалтэтаз лыктӥзы сыӵе адямиос, кудъёсыныз ми ог сямен уг учкиське вал литература шоры. Пӧртэм сямен. Пӧртэм сямен. Ну, со озьы ик луыны кулэ, адямиос пӧртэм луыны кулэ. И солы ик луыса мон кӧня ке палэнски, шуэм сямен, «Кенеш» журналысь, мар луоз, азьланяз уг тодӥськы, но мон сое туж яратыса кутылӥсько киям, лыдӟылӥсько, куддыр йыры но курло, куддыр шум но потӥсько, алигес вот ӧдъяса верано луэ, 4-5 ар талэсь азьло кыӵе ке егит нылашлэсь мон вероссэ лыдӟи. И туж мыным кельшиз. И мон малпасько, «Кенеш» журнал ужа, мед ужалоз, ӵуказе но, ӵуказе улса бӧрсьы но, кайта но, весь мед ялан, ялан, ялан мед ужалоз. И отын мед валалозы редакторъёс, что литература шоры учко туж пӧртэм синмын адямиос. Ваньзы одӥг синмын учкыны уг быгато, и соин ик мед гажалозы авторъёсты, кудъёс малпасько мукет сямен. Соку гинэ кыӵе ке но кенеш луоз. А ку ваньзы тазьы кариськыса сыло одӥг эсэпен, нокыӵе кенеш уз лу. Со сӥзёнды тӥляд. Вот сӥзёнэ мынам сыӵе. Пӧртэм адямиосты огазеяны, пӧртэм дунне шоры учкон мылкыдын. И всё-таки тани тазьы кариськыса, шуом, совето вакытэ всё-таки марым вал, заказъёс. И кыӵе ке но писатель со калыклэн сьӧлыкез вал-а, мар-а шуод? Возьытлыкез. Возьытлыкез, сьӧлыкез шуод ай, возьытлыкез. И со романъёс, шуом, произведениос адямиез будэто вал, коммунизмез, ну, неважно, мае пуктыны, шуом, коммунизм пуктоно со, но адямиез, да, адямиез адямилыко каро вал. Литературалэсь данзэ, эсэпсэ, кулэлыксэ валан понна тазьы кулэ карыны. Куштэ сое быдэс, али вот тани та пукон сямен быдэс улонысьтымы куштэ. Соку мар понна, кыӵе мар понна, эсэп понна адями уксё лэсьтэ, дан поттэ, ог-огезэн мынчыръяське, озьы-тазьы. Ведь со литератураын ассэ адӟе. Мукет инты ӧвӧл ни, тани синучкон сяна, мукет вань на учкон адямилы, кытын со быгатэ ассэ валаны, конечно же, искусство. Нош кудӥз уката но матын, со литература. Вот литератураын, малы ке шуоно, мукет... Нош милям тани ужмы, телевидение, шуом. Конечно, со отчы ик пыре, но литератураын адями быгатэ ас понназ кариськыса, ӧссэ ворсаса, книгаен гинэ артэ вераськыны. А тӥ доры ведь вазь ӵукна лыктоно, катаосты сузяно, югыт дэрем дӥсяно. Вот. Литератураын быгатэ адями ассэ адӟыны. Вот, ассэ ке уг адӟы, со уг тоды, кытчы вамышъяны. Мон малпасько, со бордын туж бадӟым эсэпез литературалэн. Шуко, туннэ тани ӵуказе тӥ султоды, и быдэс дунне вылын литература уз луы. Уз луы Достоевский, уз луы Ашальчи Оки, соку кызьы аслэсьтыд вамыштэ, кинэн радъяны, артэ пуктыны? Мон созэ уг валаськы. Тани литература уката ик Россиын, Россилэн котьку аслаз сюресэз, асьмелэн ведь 70 ар ӧз лэзе вӧсяськыны, ведь со вӧсяськон удысэз книга басьтӥз, литература пыриз со эсэпе. И мон али шумпотӥсько, что кыкез ик вань, вӧсяськыны но луэ, и книга но лыдӟыны. И кызьы гинэ, мон малпасько, кызьы гинэ Россиез уг курлало, адямиослы со уг кельшы, уката ик западный странаослы, маин со возиське. Серекъяло-а, уд-а, но мон тазьы шуо, книга вылын возиське. Россия калыклэн лулыз возьытлык вылын. Мынам одӥг юанэ тани. Литература, Россия данъяське литератураеныз шуиськоды, но мукет ласянь асьмеос вераськом, лыдӟиськемысь дугдӥз калык шуыса. Соку ик юан кылдэ, тужгес но тани гурт калыкез шедьтод-а? Мар луоз ӵуказе? Туннэ нуналэз мукет ни Россиын, озьы ум быгатӥське шуыны литература вылын улэс. Яке берытскоз ваньмыз? Кызьы кусыпъёссэ тупатыны быгатэ нош ик лыдӟисеныз? Музыкаез но, тани крезьгурез но ичи калык вала. Вань калыклэсь ог 4-5 процент. Вот со самой сыӵе маялэз калыклэн, кудӥз мода возе. Мода гинэ ӧвӧл, сое яратон возе. Литератураын но озьы. Азьло дыръя ведь магазинэ пыро и шуо вал: 5-6 килограмм вае мыным книга лызъёссэ. Вот, библиотека пуктыны. Вот. Озьы вал-а, мар-а? Озьы вал, озьы. Трос томъем книга. Да, поттыны. Но али мон уката ик, тодӥськоды-а, мон туж яратӥсько Москваын где-то кык-куинь арлы одӥг пол бадӟымесь, ну, бадӟымесьёс уг луо, лыдӟисьёсын пумиськонъёс ортчытъяны. Жаляса верано луэ, Удмуртиын сыӵе пумиськонъёс уг луыло. Ӧжыт луыло, тӥ вераськоды. Ӧжыт. Ну, татын мукет эсэп. Мон удмурт адями, мон удмурт калык понна ужаны кулэ. Мон сое туж умой тодӥсько. Если мон ужай ке, и соку мыным но мар ке берытскоз. Но тани Москваын, шуом, лыдӟисьёсын, соос лыкто пумиськонэ куанересь гинэ. Дӥсяськемын сыӵе, и сэре юаськыны кутско. Вячеслав Витальевич, вот пе, 1999-тӥ арын «Литературной Россиын» тӥ озьы, озьы, озьы вераськиды. А мар тӥ малпаськоды али со сярысь? Соос туж умой, ӟеч тодо литератураез. И соин ик мон верасько. Со литератураез ӟеч тодӥсь адямиос сомында ик кылизы, 4-5 процент. А вот дортӥз шукъяськыса ветлӥсь адямиос, 4-5 килограмм лыз книга басьтыса ветлӥсьёс, соос кошкизы. Соос мукет эсэпе. Дырыз вуоз, соос берен вуозы. Со тани тулкым отчы-татчы, отчы-татчы ветлэ ук. А вот со маял калык, лыдӟись калык, со кылемын. Мон сое туж яратӥсько. Мон соосты ульчаысь ик адӟыса сразу валасько, та мынам адямие шуса. Лев Николаевич Толстой. Асьмелэн туж матысь адямимы шуиз вал, улыны пе яратонтэк луэ, но марлы? То есть валаны кулэ, мар понна улыны. Вот адями туе, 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 туе аслыз, гаражъёссэ тырмытэ, тырмытэ, ведь дыр вуэ, и со малпаське, а марлы та? Вот тани мынам одӥг тодмое, вань улонзэ, со туж киосыз быгатысесь адями, со плотник, Выль Козьмасысь Андрей Андреевич вал, пичи гинэ, туж мусо адями. Со куанер адями вал, и весь тӥрлыкъёс со, вань солэн малпанэз вал, туж узыр плотник тӥрлык люканы. Наконец-то со люказ сое, ачиз кема ӧз ул ни. То есть улоно, видно, соин, маин тынад вань, но всё же малпаськоно, марлы та лэсьтӥське. Вот, тани шуом, но со шумпотон басьтӥз, со инструментъёссэ люкаса. Ӧвӧл, мон малпасько, солэн эсэпез вал, ӧвӧл, мон тодӥсько на, со кошкон азяз со туж куректӥз, сомында пе люказ, ваньзэ люказ, табере всё, ваньмыз ышоз ини. Лучше пе сое ӧвӧл люкано вал. Вот, котьку татын рецепт ӧвӧл. Огъя вераса, котьку малпаны кулэ, мар тон понна али валтӥсь интыын, но собере мар луоз тон понна дуно дыр ортчемъя. Ну, кызьы соку удмурт калык кырӟан асьмелэн вань, тани чебер дэремез малы кулэ на шуса, кызьы ай со кылъёсыз ӧвӧл. Нуллэм потыку со ӧй вал бере, ческыт сиёнэз малы кулэ на мыным, сием потыку со ӧй вал бере. Соку со кырӟан шоры кызьы учконо. Зэмен но, эсэпезъя ваньмыз ас вакытаз дыны кулэ. Но асьмелы кылдытӥсьмы туж ӟеч малпан сётэ. Ведь котькуд адями вордскем бераз, ку тазалыкен солэн ужпумъёс кылдо, весь малпа, со ог 600 яке 700 ар улоз шуса. Ваньзы кошкозы, со кылёз. Котькудӥз озьы малпа. Котькудӥз озьы малпа. Вот, котькудӥз озьы малпа. И иське малы улыны. Соку. И солы ик луыса, мон малпасько, котькудӥз адями, асьмелэн, удмуртъёс сярысь нырысь валась верасько. Дышетэмын ведь ез кадь луыны. А ез кадь луонмы асьмелэн всё же книга вылын. Может быть, кин ке но пумит шуоз. Малы ке шуоно, книга со лулэз усьтэм мар ке. Ведь лул усьтӥсь. Конечно, со вера, со же мар ке но пайдаез вань тынэсьтыд шуса. Астэ адӟиськод ке. Мар вот сӥзьысалды учкисьёсмылы вуись арлы, вот асьтэлы мар сӥзьысалды эшшо? Лыдӟисьёслы. Лыдӟисьёслы, милемлы. Аслым мон сӥзьысал, вождэс эн вае, тӥледлы сямен ик тазалык нырысь ик. Сэре кузесь сюресъёс. Тани мон ортчем арын шуко, вераны ӧй вуы бере, тулыс тӥни, тулыс пал Сибирьын вал, сэре гужем кутскон азьын мон Кавказын, Азербайджанын, мынам пумиськонъёсы трос вал. Ой, туж отын калык, лыдӟисьёс туж тунсыкоесь калыкъёс. Соос прак тазьы кылзӥсько, соослэн культуразы книга котырын вашкалагес. Туж тунсыко мар ке. Вот. Сэре тӥни гужем кутскон азьын мон Пушкин доры ветлӥ Пскове. Сэре отысь гужем ужамъёс бӧрсьы, сӥзьыл пал ини мон Валентин Григорьевич Распутинлэсь памятниксэ усьтыны ветлӥм Иркутскын, Байкал дорын. И вот озьы весь литературной сюресъёс нуллӥзы монэ асьме странаетӥ. Таяз арын мон кунгож сьӧры ӧй ветлы, малпасько, вуон ар потало. Сюресъёс аслым аслым курко. Кылчинэ эн кушты, сюресъёс вылын, малы ке шуоно. Сюресъёс со выль пумиськонъёс. Сюресъёс, выль пумиськонъёс, тазалык но сюресъёс. Тани ар кутсконын монэ ӧтизы Минске та книгаме возьматъяны, пумиськылыны белорус калыкъёсын, мон отчы со странае вань ветлэме. Тодӥськод-а, кыӵе мур белорус гуртъёсын калык шуныт пумита. Сыӵе нырысетӥ рядъёсын пуко адямиос, белорусъёс, ымъёссы усьтӥськыса учко. Собере одӥгез, мон тазьы кошкыкуз ини, дортӥ ортчыкуз, пиджак борды йӧткылӥз, тӥ пе шонер-а, сыӵе кыдёкысь пе ми доры лыктӥды но, милям кылын вераськиськоды. Мон соку лыдӟи вал: «У кожного есть месяц свой, а солнце дык одно для усих, и кожный со своей бедой, и болью сердца не затих». Вот тӥни, кылбуръёс ласянь ке верано, тодӥськод-а, мон туж но туж шумпотӥсько, дунне вылын вань литература, вань кылбурет, вань асьме удмурт кылбуретмы шуса. Соос ваньзы одӥг ӧрын, туж бадӟым Кам шурын кадь визылъяськыса мыно, и асьмеос ярдуръёсаз сылылӥськом дыр, яке пуръёс вылын, яке пыжъёс вылын со шуръёс кузя. Но мон малпасько, мынӥськомы асьмеос одӥг тодмо сюресъя, ог-огмы доры. И со ик шумпоттэ. Туж бадӟым тау, Вячеслав Витальевич. Туж бадӟым тау. Таӵе тунсыко вераськонмы понна. Зэмзэ но, ваньмыз мед удалтоз, кызьы малпаськоды, вуоно арын. Мынам тау шуэме потэ тани таӵе ӟеч сӥзёнъёс понна, выль сюресъёс но туж кулэ милемлы ведь, но мон сӥзьысал на асьмелы, котькуд сюрестӥ, котькыӵе сюрестӥ мед мыно, мыно малпаськыса. Ну, литератураын артэ возьытлыкмес тодыса. Зэмен но. Ӟечкыласько тӥледыз матыктӥсь выль арен, выль аре тросгес лыдӟисьёс сӥзисько мон тӥледлы. Зэм но вот, со вакытъёс ӝоггес мед берытскозы, ведь куке адями асэныз ачиз ваче син вуэ кадь, книгаез усьтыса но солэсь шумпотон басьтэ, азьланезлы пужым басьтэ. А, мон же дан поттытэк кыли, мон тулыс басьтӥ «Сердец связующая нить», Россиысь писательёс союзлэсь премизэ. Собере малпасько, одӥген тырмоз дыр шуса, а сӥзьыл эшшо удмурт правительство сётӥз на. И тодӥськод-а, мон соин кыӵе утялски, шуэм сямен, сыӵе ческыт ӝӧк вылэ аслым лэсьтӥ, и асьме правительстволы но, Россиысь писательёслы но туж бадӟым тау кари. Малы ке шуоно, тӥ азьын мон кыӵе ке аслым йӧногес потӥсько сыӵе дыръя, со кылъёсме вераса. Туж бадӟым тау, Светлана, мон тӥледыз туж но туж яратӥсько, быгатысал ке, мон ӟыгыртысал, чупасал, но тӥляд жанрады ӧвӧл со. Ярам, ческыт ӝӧк выл пуктыны мугъёс тросгес мед луозы, Вячеслав Витальевич. Тау. Тау. Выль арез пумитаны котькудӥзлэн аслаз йылолъёсыз но сямъёсыз. Кыӵе ке калык вуж тӥрлыкъёссэ укноостӥз куя, кин ке туж зол кесяськыса пумита Выль арез. Ну, асьмелэн калыклэн сыӵе сямъёсыз ӧвӧл угось, удмурт калык со музъем вылын улӥсь но ужась калык, мултэс ваньбурез ӧй вал дыр, мон малпасько. Кесяськыны уг яра вал озьы ик. Укнотӥз сэрпалляны, кесяськыны уг яра, зӥбыт калык асьмелэн. Со сяна, Выль арез ведь пумиталлязы тулыс кутсконэн, лымы шунаку, соин ик чапак кызьы ке но тулысэн, вылезлэн вордӥськонэныз герӟаськемын кадь Выль арез пумитан сям но. Ну, сям-йылолъёсмес асьмеос али но возьыны тыршиськом, кудъёссэ улӟытӥськом но, ну, валамон ни, котькуд вакыт аслэсьтыз пыртэ со сямъёс пӧлы но куд-ог дыръя. Ну, выльёсыз сямъёс но кылдо, йылолъёс. Озьы ик Выль арез пумитаськом азьланезлы осконэн, ӟечезлы осконэн. Милям но аспӧртэмлыко сяммы вань ини, куинь Светъёслэн-а, шуод, «Мынам Удмуртие» телеканаллэн-а. 31-тӥ числое одно кыӵе ке концертэн яке кыӵе ке аспӧртэмлыко фильмен учкисьёсты шумпоттыны. Туэ но та сяммы лэсьтэмын куштӥське. Фермаын, школаын, клубын но мукет удысъёсын ужасьёсты возьматон понна съёмочной группа потаз Вавож ёросысь одӥгаз азинлыко гуртэ. Котькуд гурт маин ке но висъяське. Милям возьматоно гуртмы ужась калыкеныз сяна паймытэ кырӟасьёсын узыр луэменыз. Татын со сомында огдыре вань тодмо кизилиос люкаськиллям кожалод. Ма озьы ик вань, гуртын улӥсьёслэсь рольёссэс шудо шаерысьтымы нимо-дано артистъёс. Вӧзазы яркыт талантэнызы воректо егитъёсыз. Кызьы шуиз Конфуций, дышетскись но дышетӥсь ӵош будо, нош Сенека ватсаз: мукетъёссэ дышетыса, ми асьмеос но дышетскиськом. Выль арлы сӥзем программаын тодмо кырӟанъёсын ӵош чыжак выльёсыз но чузъяськозы. Валамон ини, гуртын таланто адямиос вань бере, выль арлы сӥзем концертэз но капчи дасяны. Сюжетъя вань артистъёс люкасько клубе калыкен ӵош вуж арез келяны. Нош вань та ужен бергато куинь Светаос. Лугды ай, нырысь ик асьмелэн тӥни татын кыз луыны кулэ. Собере фойеын асьмелэн тупатэмын ӧвӧл на. Азбарын луоз. Азбарын пуктэмын ини. Пуктэмын ни? Иллюминацизэс одӥг чебер луоз. «Мынам Удмуртие» телеканалысь йӧскалык редакциын ужасьёсын выль арлы сӥзем проектъёс дышем сямлы пӧрмизы ни. Туэ но учкисьёс понна кузьым луоз: «Одӥг пол, одӥг гуртын» фильм-концерт. Тӥни озьы шулдыр ӵошен пумиталомы 31-тӥ числое выль арез. Но куаныса келёмы ортчись арзэ. Таин мон, Светлана Кибардина, люкиськисько тӥледын вуоно арозь. Ӟеч луэ, ваньзэ умойзэ сӥзисько шудбур, тазалык но паймымон выжыкыл. Мон, Светлана Пикулева, сӥзисько тӥледлы сюлэм шуныттэс котырысь адямиостылы кузьманы быгатыны. Соку кезьыт куазед но шунтоз но пальпотоз. Мон, Светлана Белых, сӥзисько тӥледлы ваньзэ ӟечсэ, утялэ асьтэдыз но матысь адямиоссэс. Ӟеч луэ. Ваимы, ойдо эше серам, вамыштом выль арам, инбамысь кизили чиляос киямы, шумпотэ эшъёсы, выль арез ваимы. Выль ар, на-на-на-на-на-на, выль ар, выль ар, выль ар, на-на-на-на-на-на, выль ар, выль ар, выль ар, на-на-на-на-на-на, выль ар, выль ар, выль ар, на-на-на-на.